Yesu suailela lolangine olai matutu uai o mea totoinai ea tua ia apena o matolo tone te oile vi inga ile nei a fiafi. Hallelujah la eila ma oile vi inga maila maile tae ao tai mi umana wasi o ole nei aso. Si o omele nei tuaso e whaftai o mato loto lo mato to mai lau tau singa. Whaftai lo mato watua I mea lelei wa e saunia mo I mato ile a taimi ma le a taimi lau upu mato sauni fo ile le ie. Ole taulanga fiafi o vi inga mapesenga I totono o mātou loto e oli ona o mea silisili wa e whaia mo I mātou talo nganga pa ia mātou te wala autau to lua mai mātou I le nei a fiafi. Ia ile anga le leo lau fiu penga ta whailangi mawasa mātou whasoa māta ngō fia mo ainga. Hallelujah, e lava so se tasi e tauane le nei pōkalam. Ia I lau fa amanu yanga tatou malawo fio nei tuaso ona o Yesu amene ia moli le nganga fa taima le nganga fa malo o le fa talofa ia awa fo ile fianga yai o lo tatou ainga mala tatou savalinga fo ile nei va yaso na e whaftai le atua leo tātou mo maile unga neiva I aso I whamurianga le atua ia fo ile vi inga le atua le tātou toi polo kalame fo imbolas freile taula ngā fiafi hallelujah moli o wainga ia maso staffa lava hallelujah umfai ona maua mai ai tama matini tama matina
Hallelujah. O ainga taitasi. Hallelujah. Praise God. Ole taulanga ia whamanu. Ia ngata whuleo au na lea tua. O lo whai on tātou whai mea whaatasi lea teimi ma lea teimi ia whamanu ia atu lea tua. Hallelujah. Vi ia leli o tātou ia li taulanga fiafi o mta upelu o tusia ruta. Hallelujah. Ia ruta mta upelu whai upes fulus fultasi. Male se fulu male lua. Paita wina vapea. Ona whapa ufa oa I lea. O ia mai foto ele. Ufa yatu ia tia. Sale mea ua ea lofa mai ia te au. Ma e sila mai ia te au. Oa ufo I le tangata ese. Ua tali mai po asa. Ua fai mai ia te ia. Ua umauna ona faali mai ia te au mea ua e whaia I le tina o lautane talu ina oti o lautane. Ma ua e tu lafua I louta maama loutina. Ma le nuuna e whanau ai oe. A ua e sau I le nuu e te le I loa ana mua. Ia to tongi le ali I lau ngā luenga. Ia to wina mai ia te oe se tau I tele. Mai le ali I le atua o Israelu. Ua e sau e whaatua I lalo. Ona apa au I ia le ali. Praise God. Hallelujah. O le tali o le ngalue ma le whaamaoni. O le tali o lo whaamaoni, o lo whaamaoni, o le tātou whaamaoni. Praise God. Hallelujah. O le tali lea mai le atua. Hallelujah. O le whiau lea tātou te tau moli moli. I le teine lea mai moapi. Vi ia le ali. O le whiau lea tau moli moli le ia fiafi. O le taui o lo whaamaoni. Vi ia le ali. Tātou au mai le upu lea whaamaoni. Ia sina tau ngata. Ia sina tau tele o le upo e ta o le whamau. Nanga o mea uma o lo latou tala anga le o le whamauni. O le alofa whamauni. O le file mue whamauni. Tau tua whamauni. O mea uma pe e aunga I le whamauni a. I ia le li. O le fusi le an whai mai ei Paulo I le ekalesia I Efeso. O le ulua I mea tau a ofu vaenga o le ofu tau na fusi e le apostol. Mai tātou tele o tau matangata. A o ali I ma whaipule o le neila langi o nganga whaasalawei. Whapemai no leo Paulo I le ofu tau. O le vaenga mua le o le ofu tau. Tau sulua e o tau sulu ngā titi. O le fusi o le whaamaoni. O le vaenga mua le o le ofu tau lea na au mai e le apostolo tātou te suli mata wa o mea uma o lona whalau te le ina lea. Hallelujah le tātou wai o a mea uma o le teine whaamaoni o le tama e whaamaoni. O le whaia onga e whaamaoni le anga le au whainga luenga e whaamaoni. O mea uma e pei o le hallelujah. I ia le li e tatala e le upu le whaamaoni ma whaamatala hallelujah le itu aina ngā luenga le itu aina wholaunga le itu aina tautua whaamaoni o ai itu aina mea umala. Hallelujah esele mana I o le whaamaoni vi ia le atua. Yo tala masa ni tala ya ruta mana omi. E tatou whalongo I nei. Hallelujah nei foi upu ia sa au mai. Ele ua tala noa atu le. O le ua tala noa atu po asa ina ua maua le tala. O tala ia e tala noa ia. Le e au mai. Vai le longo ina mai no le tala ia po asa. Ua lava le tala le ana fesili ai po asa fa mai. O le teine le la. O le teine o le toalua o le tama Naomi. So le whamatalanga la le e whamatala I e poasa.
si fa long mai fa pule sutas to e fa long tas ya ua tali mai poasa ua fai mai ia te ia ua uma ona faali mai ia te umea ua e fai e le tina o lautane taluina oti o lautane ma ua e tu la fua i louta mama loutina ma le nuu na whana wai oe a ua e sau i le nuu e te le i loa ana mua ele masani le alu ai po ni tangata le po a ua lava haleluya le maftanga malana tane wana ilo ai le ainga male nuu a toa male lau ele o le atua fo i e tapua i ai haleluya lona le ta matua o lona to lua o se la ngona o whaamanuianga o a mea umana whaiere nei teine aina whalongolongo i lona to lua ele ngata whailea o le apopua i a Naomi aele i oti maalona oka whaamanuia le loto o ana ngā luenga e whai e loana ngā luenga e whai ina uana tu ua lona ainga e loa ile mata utia haleluya male ofo fongia le matala tala ina i se ngana stangata o lea i tu ainga au nanga o lea lofa tu noa le nei o lea tua mo oe tatou te vava ai e whapuna whalia ai tatou vava ai e tupu ai o tatou loto whalongolongo i le upua lea ua oti le to alua yo la me la koe maua ai le ainga ele so wakari o le ala me koe whakari o la le ua oti le to alua nao ele tu e whanau Naomi sili pe aulu so to alua i tangata Moapi ma tamaiti Moapi ai mata utia lona whaamaoni haleluya ma mea praise God e tau mata tau tele le whaamaoni mai le atua e le tu ua foi o e le tu ua ue le atua i se mea haleluya se vanga na watano no fata watao e se male atua ai a faita te keep on matatu tu ai bea haleluya ile loto le whaamaoni ngā nuenga wata whaatino ina mea wata whaia ile ainga haleluya o loto mani ele te whaalongolongo mai po fele tafa e whaalongolongo mai e na ngole tele leo i tātou e oti lo le to lua haleluya ai mai se ale vaenga le talono e ua oti le to lua io lista ngata e oti lo to lua matalono su el to lua ato e su el to lua ele tatou la ngona i mo meo tu ina nau le tino a o lo to lua le na e fua i ai lauva ai malau tilo malou o langa va ai iti nga ma fa ta sa fa to ai to sa fa to fa le to lu o me ai ta si te o i mata to o i ai ya fa pena lista ngata e o lista ngata o ti to lu a o le bana pale mai le to lu ma fa ngana na o ti le to lu o ti me langa ya mi o le anga la ya fa mi ai lista ngata ai sel mana yo le upo le tu in o tato fa longo il tene le mana ye to esa sa alfa fao mo tato tilo fa le nganga I fa manu yanga le atua I tangata fa maoni na lue ma le fa maoni e tau tele e tau ngata haleluya na le fa maoni e tala noa tangata ai fai ai ma fa manu yanga o le vi inga le o le atua pe a fai e tupu ya te I tātou le fe au pe on tātou mori ne ia fiafi. O lea e tau moli e le tamaloa I le awali ia e. Hallelujah. Na le ngaro lue wa le tū lea. O le tū lea le nuu lea o Israel. O le tū la fono tau ame lea I mea tau whaato anga ma mea a fai e sele lau karite po lau saito e yaini me ototoe e te leto e fo I e toe au mai e te leto e fo I e toe au mai pe a fai ua misi
e tutua ia. A fai fo ni fusika riche walu a wangalo e ta atitia ia o le fa moe o le itu ai nga fe au a me tono le no ia ola ai le fafine o le ai stolua nai tangata ua matu a oti o ai tangata matitiva ia fa moe ala mo tangata matitiva ele mo fai na alu e to vai atu o to e alua masani ai la tangata ua lato wola i tu la fono lea io e famiglia tua sauto no foi ai kupito sa fai o to mo tangata polonga sa fai o to mo tangata hallelujah sa fia maua se me o loto watua na taita i maia o to ma au mai o to ile no e tafe ile suaso so ma le meli le o to mo fa manu yang hallelujah ia whaapea ona outou whai e tangata mātitiva waile I whai ngō fie Israelu ono tō nofoi ai kupito. Ele I whai ngō fie aole a ao marosi ma le a ao whaalolo le a ao fisoasoani. O le atua na taita ina mai e I tātou I whafo mai ai kupito. Ma tātou o mai I le nuule wa tātou to tō ai sanga wa to tō ai le saito wa to tō ai le karite o a mea umata tau te toina. E whaamanuia fo I la le atua I tangata na te whaia ma le usta I ma le whaamaoni le upua le atua. E ola le upu. O tu la fono ia ma mea wa au maia wa ola I tangata ma whapea. E ola le upu. Lono wina a whai tātou te le whaataunu wina. O tātou o tangata whasala o tātou o tangata e toa sā I le atua I le funga ele whapena whantukulanga o tātou iai. Mea umai ala iai e suke risolo o tātou wali I maro tātou whaola. O ia o le puluvanga o le whengainga. O ia o le lelenga o e ma uma I tātou. E tā pātu lia I le tatai ngā ruenga le anganga pa ia whamanatu ia te I tātou ni o tātou whaia mea lelei, mea sili ma le mātangofie. Au ae maua lunga I le vi inga o le atua. O mea umana o mai e le atua tātou te whai. O mea au mai e le anganga pa ia te I tātou whawa. Ai e o tātou mataila na upile upu o le atua. Hallelujah tātou te wha. Ai whaamanuia. Ua oti le tane. I o le tala masani e le taina ana toe o ani si vaenga foi e toe tate toe tapu e toe tapu e lo so I fua ma lo wola no oti le tane. Ale matua le toe fia no fo le tine na le pau me orona tilo I lana au nanga I le tina orona tolua. Hallelujah. No inga le fafine e sele fautua lele. Le anga lo wingo le ingoa Naomi o le tangata fia o le fia. O le winga na o le ingoa Naomi fia. E ese mailo na ingoa le na saloa uma le fia fa mai Naomi aua tau te toeta ua o Naomi aeta o Mara. Ua le aise fia. A ua o nai mea ua whai e le atua, ua o ona mea umai whai e le atua I atea. E selemana I ai wha o ona e le atua, hallelujah mea uma e ta fo I mai I le atua. Runa winga o ta tastinga le laulangi e o onga. Wa e tastinga wa u tastinga le laulangi e le manuia e o onga nga o le o tia fo I mai loa I le atua. Fo I mai loa I le atua. E uina mai atu I tunga mau le tamatu nga mau le whanau e to lua maalona makili o na natiai ese I le mafaufau. Natiai ese I le mafaufau oi I le mafaufau aruta. Aya, walu e sa ili I le atua. Walu e baba ai I le atua. Hallelujah. Wana I loa le atua le au auna I ai Naomi o le atua le o le langi ma le langi o a mea uma. Sa ola la fia lona a inga o ma futa ma lona tolua. Whaapea ma le tina o lona tolu.
E wala o mai e pe ona la malanga sau i o tatu lore talo le malanga tele taimi e tamu fai mai Naomi e fi nau i aruta o le alofa i aruta sau e fo i la le ua fo i atu lo uso la le ua fo i atu o repa au te mana o e te sau fo i e te fo a fai o lo ma fo fau i au tu e whanau mo se ta awara tu nei ele ai sau kang ele ai si se koe fia o mai o te lo tu e ma fo fau se tane o te lo ma fau fau i se tane. Ai a fai fo i e fai sa o tane, e te whātare i se kamai kiki. I se kamai kiki pepe o ke whanga ua, ale ke whakare, e ke o ke ale i maku warakanga, e sele mana ia a, e sele oa male ta mau a, inga ai wha maile whawhine, ai wha maile teine o ruta. Ia tātou talanoa, ia le teine langa, le ua le stolua a. O le mea te aluai. O te aluai. O le mea te no foai, o te no foai. E whailo nu uma unu. E whailo ainga mo ainga. E whailo watua mo watua. Wai o ruta sa tapuai. Hallelujah, ia nganga whaasa la vei. Mo meo to pua ma atua. Whapau ele ola. Ele tangi ele aise me anga arke ke mai a maka. Aya. E whailo watua mo ole me te oti ai, o te oti ai, e tano ai foia. Aua e te whina o mai Naomi wha mole mole. Wailo Naomi ele mwhaina la whaia se tau i vinga maruta. Aise a wana ilo le wha maoni, wana iloa wha matalanga ma upo le te inelea. Ele tau ngō fie upo le te inelea. Aua e te whi nau mai a te a. Pia o taratatu se o ia, aua ki whi ngau mai. E alu aringe iaso, e pia o ka la whailau. O ke loa ka kou le wha whi ngau io e. Whi ngau wako whi io e la wha pena. A whi na watu, whi nau mai, whi na watu, whi nau mai. Pia o lau ngā usu ma lau ngā tari. Wha pena o le wha tātia aha. Ya e sele mana ia. E sele mana ia o le la ngona fo ia Naomi. Hallelujah. O le la au malanga le o la lau mai. Le ua mai. Le ua tau nuu le nuu ma le ai. E tau nuu i ona po wha manu ianga le toa isea. E tau ilo wha maoni e le atua te iso se mea. Ele ilo e ruta me ia wai le nuu. Ele ilo e ruta o le taimi le o le harvesting. O le taimi le o le sele selenga, o le karite, o le seito. O aitu ai ngala au uma wha manu ia i le atua i le lau i le e meise le nuu le o Petere Emma. O le whalawa le le. God's bakery in this war. Hallelujah. O le fale mea ai, o le fale whalawa, o le atua i le lau. O le seito le e te wa ai e lo ke riso. O ia o le seito e lulu na lulu. Hallelujah. O ke riso Yesu. O ia o le areto le ola. Mai fia. Mai petele ema. Whamanu yanga o le no. Ele iloa el tintiti. Ele iloa aya. A wala male la maftanga malona matai po le lo matua o Naomi. Ia wa fatu pulia ia lona fiefe wina wa oti mo mavaya tulantane. A wa sawa se muli mamata manta I folinga o Naomi. Hallelujah na te iloa nisi fa amanu yanga e maua ia ono le tinaola na tane. Le ua mai. Fo mai iso walu. E sa wele no fo a. Talale atu spaia. Na o mai afo mai talale teine. Se o kua e posa. Hallelujah. Ua whai atu ruta I a Naomi whai upuelua na mata upuelua. Ua whai atu ruta le moapi I a Naomi so walu I se whanua maao ai ni fua o karite. O muli I se alofa mai I a te au. Ua whai mai o ia I a te ia la uta mai I nāru ia. Ua alu, ua o ile, ua alu, ua o iai, ua hao ka rite I le whanua, o lo o muli I e sele, ua so ona alu I le fasi whanua o poasa, o le ainga o Elimeleka.
ele I whatonua ele I whatonua Ruta. Ale utato whalongo whai mai Ruta ele whatonua Naomi. Ai wha mai Ruta ia Naomi wa aitina. So walu o te hao I mo walu te. Hallelujah. I se mea maua I sta mea ai. Ono binga. O la wana I loa e ta tauna ngalue, ta tauna whaila na tautua, e tauna whaila na au aunanga. Hallelujah. Na saua I mailona nu o moapi. Aya, se I whailo atu ia Naomi le pele ia te ia o Naomi. Le walu whanua o poasa. Le mafua I tātou talanoa I a poasa. Wa ai tangata wa ai whawhine e toa tele le au whainga ruenga. Ai whawhai mai. E loa le lea ora teine mo api. Ai le ngata I le aine yeini aso po na yeini aso le whaalongo longo I aini tala Ruta. Ni tala Naomi. E winga I le teine lea. Oka se whaamaoni. Oka ni ngā ruenga le lei. Hallelujah. En mana o a ia. Ia whawhanga. Tingana le se maumanga le se tonga ka richa le o fai so walu o te au ai wana maua se tala e mo faina e muli tu o tangata lai. Hallelujah, praise God. Ia tele le mole tini langa le fai mele tala Ruta I o a upo asa o te lepe o tini o lau au fainga venga la wailo le leia le fafine o tini tata ama tini fia faito alua. Hallelujah, le winga na o tala le wa uele pei o teine o lau au whainga rue. Ioi. Hallelujah. Wa usau o te au auna. Wa usau e su e semea. Hallelujah. Au walo umatai. Au wale ti nao la utane wa oti. Ai o te au auna pe ia te ia ma le whaamao. Iala ele upule o tato au mai al whai upa sumartas. E tele I whai maia se tala Ruta. Whamaita malo ua whawhine, tauna e whaalongo mai, me se whaalongo mai pule valu. Hallelujah. Ua whai atu puasa I a Ruta. E te le whaalongo mai e alo ua whawhine. Aua e te alu e ao I se tasi whanua ese. Aua foi e te tu una le mea nei. A ia e tu mau I nei ma au auna whawhine. E te vai atu I se whanua lato te sele ai. E te muli atu ia te ilato ua ou le poloa ai ea I tau lelea. Aua lātou te angaleanga ia te oe. A e fia inu, alu ia oe I le vai mainu ai. Hallelujah. Mainu ai mea uma e te mea uma e utu e tau lelea. Ni ia leli. Mo'uloha. Tautua o le tali o le tautua ma le whaamaoni. O le au auna, hallelujah, o ati ngā o a whaingata. Ia ua whaile ma tāti a le whine, le wata langa o tala le ata malo sole, ki ngā le laso le alu wala ngalua napa ala o sau stene ua o le munga la ia, la le ua sau lele nofo le whamalo tamalo, ala tu loa so atu empuasa a whawhine, whalongo mai. Auane e alu I seisi whanua wa ai poasa. Ele ngata I le o le tala le tapu e poasa le whaiupa sumantasi. Ua ou whaalongo I le tala. O tala na a ave atu I talinga o poasa sori. Ma ngai asi ke ngela le ngau mai mana ombi. Hallelujah. Awhai ave si tala whape tauna fia poasa I nga wa whaalongo. Solo le tangata tautua ma le tangata anga le lei. I le to alua o lona uso o Eli Meleka. Whaamanuia I ailo na loto I tala e avatu e winga I le whawhine lea. Oka le ami o le lei. Oka le tautua le lei. Hallelujah. Le ai tautala mai stangata le pāmeno whanofo ai o whaatonu fo ila e poasa aisea. Mai le loto ua tupua e I totonu o lona loto. Aua tau te anga le anga I le tua fine. Aua tau te anga le anga I le teine lea. A ia whawhanga ia te ia pe awhia inu foi. Ia wha mole se ave se vai mo steini le wale tu mo le anga le a wa fasili sili atu mea uma wa foa ia I poasa ma fa tonu ai au whainga ruenga. Hallelujah. Ona I ola le tangata. Ona I wha maoni le tangata.
Oia i le file mua le atua. Hallelujah i se tina whapea pe atula i mai. Le aingo le atua le nei. Hama engo le awhiawhi ia leli. Praise God. Pai mai tala po asa wawa ulowa e sau. Hallelujah i lo fatu atua wa etu ua o matua wa etu ua le ta matu ua le tina alai e yo matua le tonu. Tu ua lo a inga awa e sau e te fatu atua ile atua o Israel. Ua e sau e te malu ile paolo na o ia whaia ele ali ile atua i ate oe. E tu sai o le mana onga e wasila fia ele atua mea uma. A o sea o onga fo ile mo le au whai ngā ruenga te le teine e ono whanofo me valinga yoi nga yosi mea e tele fo ita ngata e whatu puina lo lato walofa. E tau wali ia e whai ngā ruenga te o na fia whai awa ia i bevia watato uma wapena wapesore. Oa uale wa awale le ai se sega kanga io ti ngana fai tolo wa sole sole po fer me fia fe kawir ke ngele ngani aya ua sila fia ele atua hallelujah ole tofitonu ale a mol tangata e ana la ngaruenga bi ia le yo ofo i hallelujah ila ngona po asa ole tangata olona ainga e ana le tolo o le tangata o lona ainga e ana le au na lea. E ta tau na manuia i totonu o lona ainga e tau na manu e whape na alfin ngaro le atua i ate o i ate au. Fia le me te au nai ma au nai o amaila ungaru enga. Ta au nai. O a ta whatinonga. Lele ua latu le tala. Te le lo e te nofo ala e tala no atanga so se le. Oka. Te ilo o lo fia. Ese whamanuia o lo loto te. Hallelujah. Tēne lo se via sala. Muli pola whalili. Timoteo vai papa. Ioi. Oka. Hai alale kamale o tuna. Peresepa si ufanga. Orka makira mako mai whangale. Ilanga ele. Hai alale angelu tau. Ole angelu tau. Iyo atu e fia. O atu tangata. Hallelujah. Ile angelu tau. Ya aranga la fento lua pe lo a fento lua e fia alua e ima malu ele loto alu aisia oleva ai ingalu wenga mafati nonga hallelujah ma me faiti nga hallelujah le te tele o politi munga polea ui e tau le popole na me o le timua ai atuna le atwa lu ka ko vai ala sauma sasa le karite sasa mea uma ia fala au atu saue alguma mana polo kalame ilon tina fatali malfine o nao mi ave me watu le hallelujah watu lana tamateine oka se te yo nao mi le kele o ngei fa manu yanga ela tu mai ioi mai fia mai le lofa po asa le ngata fo le watu to ia le lofa tanga sa lo vainga e anga le leile atua i ate oi lau whati nonga ma le wha mauni. Iau au nanga e whai ma le wha mauni. Li ia le atua. Te le mea tau tātou mauai. Ha langolo tātou atua na te tau via mai. Ala mai tangata ese. E wha topu e le atua loto tangata e alolofa mai i ate. Au alolofa i ate oi alolofa le tangata. Langa e whai mea le lei. Nanga o tangata tau tua. Le angor tanga tau on ele ta tauna mamulu ese vi ia le to vai le mamulu ese le ta tau tele yo o tala angor tala ale ele tala anga o le fofine ale fofine le hallelujah na ta pena uma e po asa me uma hallelujah na ta pena e po asa me uma o fai loa i lo tole tanga tau po asa o le tanga le hallelujah e tupu mai ai whaamanu yanga i le ainga ale tātou te iloa. Praise God. Whanaua e tā mara. Hallelujah. Le tā mau wharesa. Whanaua le tēne rā ama. Le tā mau poasa. Le o whanaua e poasa. Le tā mau o peta. Mai a ruta. Hallelujah. O whawhine onu ese. O tangata loto mata ngō fie ma loto le lei. Hallelujah. Tupu mai ai whaamaru yanga i lea taimi ma lea taimi. Lea ingon whatotoa le nei afi. Lau polo kalame. Hallelujah.
taulanga fiafina ia whamanuia le atua ia te oe. Whamanuia ia te au. Hallelujah, lau au nanga ina ia iai le mata ngō fia o le atua. Mua au whaalongo ia te oe. O le tala na au mai na whaalongo i poasa le ui i poasa. Aua tilo nei la poasa le whaatinonga le whawhini. I le whaatinonga le teine le sa o asole. E se mamau a teine Israelu e se le ngalue le teine le. O ona mata e ata, ona mata e file mu, ona mata e mata alia i mea uma. Hallelujah. E ngata i leo se teine e matua whaalongo. Te leo i tātou te le tāle ni a te i tātou e tātou te le whaalongo e whai ale poto le tangata ia. Leo o le teime o le la moe isto ina o poasa. La le alu poasa le ai e moe poasa. Te ofo i le iloa Ai langa le fine o na o mina mua ola i le nu. O le tūle ma le anga le tangata e ona le karite. Ao o loina uma le karite e le taunaru esele. E le taunaru esele le puale, le manager. Hallelujah. E ta tauna nofo ai i se po seiba ai ta atia mai o le karite umale mea ai leo whātonu le fine umale mea ai. E alu lole te vai. Ele i ai tamaro le taimine awane i loa oe se tasi. Ia matau leo taimi o sara i leo wale ainta ngata whaingalunga o umai tai petere e maia. Ai na o tangata ia e ona whāto angalemu. Alu ia i e te tau atu o la ua o la eta mo e umalona ai sauloa moe. E moe le la ba, e la iele fia a e moe le la ba al tangata langa walu le aso. Ia na e tolo atu loa lea, ma ailo na ie waia ia ie whapitoa e a afu waile au waenga ia ma alili le po. Tango ia i le pito i o le tamaloa, la e sau i ona vai, a mai se pito i e te afu ai. Ia, na e whaatalitali le po le alme o le atupu i ona tala, ua te i po asa, ua fefe po asa ina u whalonga. Sole, e tu mai ona vai, e whalonga ua tau le ulu, umi le ulu, o le ulu le whawhine. Ai oe. Ia e ta ua to o luta. Ia leli au ala ese lona usta i lon tina mea o fai ual ai le ngata i lea ole poloka lame lea lea tua i ol tina lea fo ua wha poloka lame ma le loto o le tamaloa hallelujah o poasa ina ia wha tupu ina lea lofa ia wha tupu ina lea ngalelei aisea o sau e fai le atua ma apa au e nofo i lalo apa au o le atua e pe o le tala fai upulen tatou fai tau atu nei fai upa sunga le lua e whapea mai. Hallelujah, praise God. Ia totongi le ali i lau ngā luenga upu ia poasa ia le watotongi. Ia tuuina mai ia te oe le tawitele mai le ali i le atua o Israelu le kawikele le o fai o lonto lua. Le lai no fofua poasa le utato i loe le istorua poasa ua e sau e whaatua i lalo ona apa au. Ma aia apero amo i le whaatua ma aba ai o poasa i le loto tele o le 18 ma ai poasa i le naunauta inga o lona loto e fia maua sona pi itanga e fia maua seisi late mafuta ua o ia o le fafine sa nofata sa faile to olua. Hallelujah. Wana i loa e ta tauna i aiseta ngata e fesosoani. Hallelujah. Ia ila ua malona e faisona to olua late ngā lue fatasi au wale tau singa o le latina oka. Pa mai poasa sau. Po iloa le mena ilo loto. A loto fo ileo poasa. Mua matu wase e tia poasa. Langa e whapena no mo le whamaoni a. Ngā lue ngalele. Oso a misi whawhia. Ele i misi ia Farao Iosefa. Ele i misi ia Farao Iosefa. Wa whaamatanga le miti. Wa kei.
Wa fate ia Farao ile whamatalanga o le miti. Ma le tala mai o le miti. Ma lona taunu unga. Ma le whataunu wina. Ma mea o le atutupu. O whea la tātou te maua i se tangata whapea. O whea te mea o ai kupito maso se mea o le lalo tau te maua i se tangata whapea. Ele ai seisi. He is the only one. Hallelujah. O ia lea. Ai kupito. Ele ai seisi. Whea e maua ai. Ele e maua tangata whapea. He is the future of Egypt. This young man is the future of Egypt. Sa oa. O le luma na e lea ma le taunu unga o le ola tanga ia ai kupito. O le kiki lea. Whea tātou te mauai. Whea tātou te mose se mawhai. Ona ia whātulanga ina sai ia le onge ma le mativa o le āngai mai. Ar tangata wa ia ilia nganga la ta wa e Farao. Ar tangata wa ia ilia nganga o atua. Le nganga o le atua. Ta o. O ina whata o loa e whata o whanongo ne ilia nganga o le atua. O ta o tangata ese. Na wa ta o Farao. Whea tātou te maua i se tangata e. O iai le nganga o le atua. Ne fi avesea. Ai sea wa loa e o le taunu unga. O le luma na e le olo wai. Amene. Amene. Wa ai fo ia. Praise God. Hallelujah. Ilo wainga. O te tilo ta ua ia te oi. Te ele taimi o te whaasoa ai mo ta ua ia te o tō. Tō tōru lau whanau te ini. E no lu ia uma el tangata. Ai leise ngā luenga. E leise ngā luenga le lei. Ai whai ngā luenga le lei umara o whanau. Awe les tangata mo mai le ai. Tama ulma toa ngane. A watu i leisi e alfa e iwa ai. Elo tama u whaila uo. Aolo ua fine la ititia. Hallelujah. O whai mana uo le tangata lea. E whai ngā luenga i New Zealand. Hallelujah. Ioi, o se au na wha maoni, o se au na feeling o whea o le tangata, o le manuia le olo ai. Tēne no la unga mata ua tua iman whea au. O ke mga e lo iai oi. Nga ngoi ke mga o le mau oa maraka mau ai. Nga kei loa oi. Oka. Tupu mai lau whana. Tofu le tangata malona to lua a o le mea fia ia i o le whatu oa o mna o te ta ua to ia te o tō me manuia. Ai a whai ele ai. Ia o le a whai la ale tō whiliwhilinga. Ai te iloa lea tangata. Ia o le wha manuia anga fo isi ua fine. Lai titi i tono le ainga. Vi ia lea tua. Praise God. A o le amatanga o le a fuafuanga o le ngaruenga i tū mai a. Vi ia lea li. Tu mai aia ele tangata whainga luenga lipu au te lewa pe o te vai maula ele ngai lo menga o ke le iwa inga luenga po ke vai lau whanga o skora sipi ma wha aia o te wa ai le whaonga ina o le tangata i le ngā luenga le ato o lau ki a kongo mua le o lau whai lau kusi mua le o lau whai whi au whi sosoangi mua le o ngā luenga o la usan le, la usan in loa. A le tele o mea na te whai mea ta maa, e o loi lea te mea fukua wana ba ain ta ngata wha ta maa, pe ia le uloa mai le atua, o kankale le la sui mea kia whai lau tusi. Pangai, o uloa ia tauna ngalue ia whai lau tusi. Tau ia whapena le ngalue le ale ta ngata esele he. Ia le le, au te whaftai ala no usia ia te oe. Nei te ua ewa pe ai o se future life o lau whanau le alo kele o le kupere kele o le oa kele kāwale kele wa whangoka kele papovi no. Wa ailo wa fine i a whaina ai wa ailo watali wa ailo whanau e whatau e se mese se. Na uwa ailo e aunga o le ulua i ta ngata le o lau e kālesia. Ulu wa i ka ngaka le o lau e kālesia. Ta ngata le.
wa te ele sau ona matua e o mai asa o ka ia kwa wa asa ngole ka ile loko a ole ainga e ti a kono ile la mo sai tua io che le polling qua vai la le vuole ka osca ko osa wa ngale alwa asila i musa ngi la to wa ngi lo na ngi la fa nau fia le loto e finga lo ngane o ia le fai ma tangata taita ia tu le au ia au malanga le malo i fafu ia le li so o stai wa umanginga nga fai ma fo mengi wa umang fai ma supervisor wa ese mai o ngar fe alwa ka vale alwa si ia le o so le ka vale alwa ai ia le au piki dine i kai misa maka man ka apo fa pena nga a o sui nei wa ese fo i fa manu ya ngale atu ia le ala no tala no i e tuli matai le future tilo poasa o le fa manu ya ngale o lona ai a o le no ta inga hallelujah o Naomi ia maua e se tangata lana tamateine lea ia whaima to o lua o se tangata hallelujah au ilo e Naomi au mai lea tu wale whaamanuianga leanga e whaamaun ke loe ke whaamaun hallelujah o lou whaamaun e te vai e tau ma sua lau whamari upa tāwita e te lau mai mea le la ai ma uilu mo e ita mai wa e whau ulu le sua ua tau ma sua lau lo ainga o le tina le o peta. O peta le lena whana ua iese. Iese lena ia whana ua le urua i tupu. O le whaau unga. Hallelujah. O le urua i tupu. Praise God. Mai tutonu o le ngawhatau tupu. Hallelujah. O Yesu Keriso. O Tavita. Whana ua e Abrahamo. Hallelujah. Tavita whana ua e Tavita. Praise God. Hallelujah. Tato baba ai le ngafo i Yesu naya nga imaili mta mata i mta upwe mua. Sia vi ia le li fa maondi. O le atua e sila mai mea uma tato te whai i au langona ma umanatu. Maua lunga le vi inga o le atua e whapena. Ona tala noa aise se whapena. Whamanuia aise roto po ai al tangata. Ai ama ai i le whainga o e le atua. Le whainga o e le atua. Esea. Hallelujah. Hallelujah. Ele atua. Esea le whainga o tato wilo tato tama. Oka e besilo na fasili ina o oe le tangata ngalue lelei. Ngalue ma le whaamaone e yeiti ngā yei whaingata. Ai whaamanuia, le atua i a te oe. Hallelujah. Pei ona fetala i ai Keriso i mea umo. E uina mai Keriso i ti ngā mawhaingata. E le aise ngoa i lalo le la ma le langi lunga. A uina mai e le manuia tasia o le suafa o Yesu Keriso. Whamnuia le atua i ate oe mawhainga maralonga le ia fiafio no Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Au me tau tua mo oe nei vaenga o le afiafi. Ma le loto ma o lalo no Yesu. Amen.